Diberi Tuhan si dari Ulu Geger ras perbentarenta, alu ngendeken kita petendenta nomor 249, si ngendeken es pemena.